Este dispositivo cuenta con la tecnología 3D NAND Flash y presenta una mayor eficiencia y una mejor confiabilidad en comparación con las unidades de estado sólido 2D NAND, por lo que disfrutará de un rendimiento mejorado. Además, cuenta con velocidades de lectura de 550 y escritura de 510 MB por segundo para un arranque, transferencia de archivos y descarga sin problemas y rápidas. Bien, ahora procedemos con la instalación. Para esto debemos retirar todos los tornillos que se encuentran por debajo de nuestra laptop y retirar la tapa para llegar a la tarjeta madre de nuestro ordenador. Luego identificamos el puerto M2 e insertamos nuestro SSD. Ahora solo resta asegurarlo con su respectivo tornillo y empezar a disfrutarlo. Por último, te dejo esta pequeña prueba de rendimiento en donde comparo mi unidad HDD con mi unidad SSD. Gracias por vernos y suscríbete para disfrutar de más contenido.